Бу эпиргэ Саха сирин информационнай биэри күнүскү таһаартын көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү биэри сүрүн чааһыттан билсиҥ. Арассыыйа Дьоруойа ааты өлбүтүн кэннэ Петр Киприянов дьиэ кэргэнигэр туттардылар. Уус Алдан улууһун дьахталлара маллаах мөһөөччүктэри тигиигэ күүстэрин түмэллэр. Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэрии кыттыылааҕа сыр культуратын туйгуна Иннокентий Панаев төрөөбүтэ сүүс сылыгар кини мэтириэтин Хатас олохтоохторо тигэн оҥордулар. Арассыыйа Дьоруойааты өлбүтүн кэннэ Петр Киприянов дьиэ кэргэнигэр туттардылар. Монгол диэн позывнойдаах байыас өстөөх тирэх пуунун ылыыга эр санаатын, хоһуун күүһүн көрдөрбүтэ. Петр Киприянов куйахтаах массыына эстиитигэр төбөтүгэр улахан бааһырыыны ылбыта, ол эрэн эчэйии кинини тохтоппотоҕо. Үөлээннээхтэрин минэлээх хонууну тураппыта, бэйэтин дьонугар сирдээн илдьибитэ. Бу хорсун быһыы кинини Саха сиригэр 11 Арассыыйа дьоруойа оҥорбута. Көрсүһүү кэмигэр бүгүн дьокутаат Алиш Мамедов Мохсоҕолооххо тутулла турар саҥа оскуолаҕа кини аатын иҥэрэргэ тыл көтөхтө. Уолум Кирилловтун хайыр буоллаамын киэн туттабын. Тыыннаах кэлбитэ кэлбитэ буолар сүрүө буолуо этэ. Самый үчүгэй күн буолар. Россия герой буолбута. Оо, үчүгэй от улахан үчүгэйдик ииппитим аятым. Просто туох туох киһиттэн ураты туох суох туох иитэн таһаардаам. Бу хайааппын дьон үчүгэй ииппин оҕом маннык хайаммыт диэттэн бэйэм Дьэ ордук хайыыбын туос киэҥ туттабын оҕом үчүгэй баайдык бэйэтин аатын түһэн биэрбэтэ. Уус Алдан улууһун дьахталлара маллаах мөһөөччүктэри тигиигэ күүстэрин түмэллэр. Саас суол баарына улуус дэлэгээссийэтэ маллаах мөһөөччүктэри анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар тиксэриэхтэрэ. Төһө кэмпилиэк бэлэмниэхтээҕин мөһөөччүккэ туох киирэрин биирдэлээҕим Айаал Малакотин салгыыр. Анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан улуустааҕы уйулҕа киинэ волонтердар мустар сирдэринэн буолбута. Бүгүн даҕаны Байаҕантайтан кэлэннэр СВО байыаһын тактическай ырбааҕытын, көстүүмүн тигэргэ үөрэнэллэр. Бу уопуттарын салгыы Танда далбар хотуттарыгар үллэстиэхтэрэ. Тандалар төһө кыайарбытынан бу байыаннай операция сылдьар уолаттарбытыгар бэйэбит көмөбүтүн ыытабыт. Холобура, плащ палаткалары тикпиппит, кээнчилэри тикпиппит бу быйыл оннук көмөлөһөбүт, өйүүбүт. Иистэниигэ үөрэҕи киһи ылла эрэ ылыммат эбит. Кыра ыарахаттары син биир көрсөллөр. Ыарахан соҕус эбит бу бастакы тигэргэ. Мин буоллааны сиэбигэр арыый эрэйдэнним. Онуттан бу өссө инникитин билбэппин үчүгдүк үөрэнэн иһиэхпит. Бу көстүүмнэр матырыйаалларын Эрэл пуонда үбүлээн ылбыттар. Өҥө-дьүһүнэ халыҥа анал байыаннай дьайыы буолар сиригэр сөп түбэһэр. Уус Алдан улууһун уйулҕа киинигэр тигиллибит тииҥҥэ харахха түбэһиннэрэр ытааччылар таҥастарын кэтэн турабын. Көстүүмнэрин ол курдук дьэ бу байыастар баҕаларын учуоттааннар бу тоҥолохторунан, сотолорунан хайаҕастар оҥоһуллубуттар, сэлээппэтигэр тиийэ манна хайаҕастар оҥоһуллубуттар. Бу хайаҕастарга кинилэр дьонтон атын снайпердартан саһарга талах тэриилинэннэр хаххаланаллар. Онон олус үчүгэй табыгастаах дьүһүннээх, хайаҕастардаах таҥас соҕотох мунна Уус Алдан эрэ сиригэр тигиллэр эбит. Маннык 100 кэмпилиэк көстүүм бэлэмнэниэ уонна маллаах мөһөөччүккэ угуллуоҕа. Вещмешокпутугар киирэр көстүүм, тактическая рубашка, сэлээппэ, плащ-палатка уонна харысхаллар, шевроннар, браслет выживания, иһинэҕэ элбэх. Волонтердар үлэлэрэ Россия ийэлэрэ улуустааҕы салаатын иһинэн ыытыллан, ааспыт сыл түмүгүнэн республикаҕа бастыҥынан бэлиэтэммитэ. Айаан Мулукутин, Петр Угунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Быйыл Саха сиригэр 604 мөлүйүөн курдук суумаҕа икки аҥаар тыһыынчаттан тахса социальнай контракт түһэрсиллэрэ былааннанар. 2024 сылтан Ил Дархан Айсен Николаев сорудаҕынан тус хаһаайыстыбаны уонна урбаан үлэтин тэрийэргэ социальнай контракт кээмэйэ бизнес былаантан көрөн 500 тыһыынча суумаҕа тиийэр. 2025 сылга киирбит биир суолталаах уларыйыыны судаарыстыбаннай өҥөҕө наадыйар дьиэ кэргэни быһаарарга, орто дохуотун ааҕарга оҕо төрөөһүнэн бэриллэр ыйдааҕы пособие учуоттаммата буолар. Ханатан тэхэ социальнай контракт элбэх оҕолоох, байыаннай дьайыы кыттыылаахтар оҕолордоох дьиэ кэргэттэрэ уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэннэрин кытары түһэрсиллэр. Биэнсийэҕэ эбии төлөбүрү Саха сирин 3 тыһыынча кэриҥэ тыа сирин олохтооҕо ылыа. 2025 сылга сааһырбытынан эбии төлөбүрү кээмэйэ 2026 солкуобай, онтон үһүс бөлөҕүн бэлиэтинэстээхтэргэ 1113 солкуобайга тэҥнэһэр. Көрүллүөхтээх эбии төлөбүрү сааһырбытынан бэлиэтинэстээх тыа хаһаайыстыбатыгар 30 сыл эҥкилэ суох үлэлээбит биэнсийэлээх ылыа. Өскөтүн биэнсийэлээх үлэлии сылдьар буоллаҕына, эбии төлөбүр көрүллүбэт, үлэттэн уурайдаҕына сайабылыанньата суох төлөнөн барар. Уоннарыттан унаҕастарыгар диэри саастаах Арассыыйа олохтоохторугар сылы эргиччи поеһынан айанныырга чэпчэтии олохтуур бирикээс проега оҥоһулунна. Чэпчэтии оҕо үөрэҕин көрүҥүттэн тутулуга суох үөрэх миэстэтиттэн справка ирдээһинэ суох бэриллэр. Өҥө Арассыыйа эрэ иһигэр айаҥҥа плацкарка уонна уопсай вагоннарга көрүллүө санатар буоллахха инники өттүгэр маннык чэпчэтии саастарын ситэ илик оскуола оҕолоругар каникулларын эрэ кэмигэр көрүллэртэ. 2024 сылга бу чэпчэтиинэн үс аҥаар миллион оскуола оҕото туһаммыт. Кулунтар хүрбалта хүрбэһэттэ күннэригэр Мурманскайга буолар Арктика норуоттар иккирдларынааҕы пуорумун Конгресс пуонда Россия бырабыыталыстыбатын өйөбүлүнэн тэрийэр. Пуорум дьылабыай программата түөр блокка араарыллыбыт сүүрбэччэ сессиялэҕи тыллары дьылабыай программа иитинэн, ону таһынан Россия Судаарыстыбаннай Сэбиэтин хамыһыйаларын холбоһуктаах мунньахтара былааннанна. Арктика кэпсэтии сирэ Арктика норуоттар ыккардыларынааҕы алтыс пуорума Арктика иһирин, уотун, социально-экономическай сайдыытын дьоһун суолталаах боппуруостарын быһаарарга сүрүн былаһаакка буолар. Хоту сир табаһыттара кылгас болдьохтоох үөрэххэ сылдьаллар. Куурус Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агроуниверситетка буолар. Онно Тюрдан табаһыт кэллэ, кинилэргэ преподавателлэр уонна научнай институт учуонайдара табаны көрүүгэ-истиигэ, ыарыыттан харыстыырга, эмтииргэ сүбэлииллэр. Маны таһынан пилота суох көтөр аппараты ыытарга, туһанарга ыйаллар-кэрдэллэр. Маннык кылгас үөрэх аан бастаан тэрилиннэ уонна бүттэҕинэ табаһыттарга свидетельстволары туттарыахтара. Хан ыарыыта диэн переплазмоз, бабезиоз диэн били хаҥа ыарыылар бааллар. Ол ыарыыларга беребиэн, пересан диэн хаҥа ыарыылары бу апробациялаан именно табаҕа барар диэн эми туттуллар диэн испытание ыыппыппыт. Онон холобур дозировкатын аныыгын да бэйэбит маны үөрэтэн көрөбүт. Хатастар үтүө дьоннорун аатын үйэтитэллэр, ол курдук Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэрии кыттыылааҕа СССР култууратын туйгуна Иннокентий Панаев төрөөбүтэ 100 сылыгар кини мэтириэтин тигэн оҥордулар. Салгыы Екатерина Мосова сюжетыгар. Уоттаах сэриини курдат ааспыт Иннокентий Панаев Хатаска культураны өрө таһаарбыта умнуллубат, сотуллубат. Ол иһигэр библиотеканы уһуннук салайбыта тарбахха баттанар. Үтүө киһи төрөөбүтэ биир үйэ буоларынан сырдык мөрсүөнүн тигиэххэ диэн Тускул культура кииниттэн этии киирбитин библиотекаҕа тута өйөөбүттэр. Биһиги Дом ремесел-быт маастара Анна Пестерева бу паннону оҥордо. Уруһуйун бу ол-бу художественнай өттүн, күлүк түһүүтүн бу биһиги худуоһунньукпут, музыкальнай школа худуоһунньуга Светлана Михайловна Макарова көмөлөстө, мэдээллэрин ситим айымньы дьиэтин үлэһиттэрэ оҥорорго көмөлөстүлэр. Иннокентий Панаев дьүһүнүн-бодотун уран иистэнньэҥ Анна Пестерова биир миэтэрэ туоралаан, миэтэрэ 30 сантиметр үрдүк гына таҥас кырадаһыннарыттан тикпит. Аҥаардас сирэйин 14 араас дьүһүннээҕи холбуу тутан таһаарбыт, уопсай паннотун 26 тус-туспа өҥнөөх лоскуйдарынан аттарбыт. Саамай сыралаһан сырдык уоттаах хараҕын оҥорон ытыктанар киһи бу утары көрөн олорорго дылы. Кыра көмөлүөктээхпин онно дьэ аһата-аһата алгыы-алгыыбын көрдөстүм. Үс күнү быһа бастаан олох табыллыбатаа, онтон дьэ көрдөспүтүм кэннэ үһүс күнүгэр дьэ табыллан дьэ сүргэм көтөҕүллэн Чэ, 15 күнүнэн бу тигэн бүтэрбитим. Үтүө киһи сэбэрэтэ Улуу Кыайыыны уһансыбыттары уруйдуубут диэн Наталья Руфова көҕүлээбит барылын иһинэн тигилиннэ. Панаев Иннокентий Дмитриевич портрета Якутия мастеровая кыттыбыта. Дьон выставкаҕа кэлбит дьоннор көрөн, сэргээн, биһирээн барбыттара. Ровно бэйэтигэр майгынныыр диэннэр. Улуу Кыайыы 80 сылынан Хатас нэһилиэгэр биир кэрэхсэбиллээх үлэ силигэ ситэн, уус уран айымньы курдук дэһэллэр уонна Иннокентий Панаев аата ааттанарыттан киэн тутталлар. Екатерина Мосова, Чекускай. Кулун тутарыйга Амма улууһугар Ньурбатааҕы судаарыстыбаннай көһө сылдьар драматическай театр эдэр артыыстара нэһилиэктэринэн сылдьан «Һөҕүҥ» диэн испиктээкили көрдөрдө. Сахалыы тыл-өс тиэмэтигэр олоҕуран Анжелина Лина суруйуутугар Алгыс Макаров сиэн Мөрөс туруорбут испиктээкилин Амма дьоно-сэргэтэ кыралыын-улаханныын астына көрдө. Бу ыйга Амма улууһугар Ньурбатааҕы судаарыстыбаннай көһө сылдьар драматическай театр ыалдьыттаан нэһилиэктэргэ сэргэхсийии, сынньалаҥ кииннэргэ кэлии-барыы буолла. Театр эдэр артыыстара 14 хонук устата улуус бары нэһилиэктэринэн сылдьан, оҕолорго улахан дьоҥҥо аналлаах испиктээкиллэрин көрдөрдүлэр. Дьоннор һөҕөллөр, һөҕүҥ испиктээкилин һөҕөллөр. Бу испиктээкил бэйэтэ ис, ис дириҥ туохтаах холобура билиҥҥи оҕоҕо, билиҥҥи эдэр ыччат, холобура, хахалар үксэ нууччалыы хаҥараллар дии. Хаха тылын хаха тыла умнуллан эрэр, ол иһин эдэр ыччакка хаха тылын умнубатыннар диэн бу холобура өйдөбүнньүк соҕус испиктээкил буолар. Коллективпыт туох сүрбэҕис артыыс Уонна өссө ол ону таһынан иһин биир туохтар цехтарбыт бааллар, слесарь, костюмер, швея. Бу билигин холобура икки бригада сылдьар. Иккис бригадэбит Чурапчы Таатта. Уонна бу биһиги бу үксүн эдэр коллективпыт. Аммалар соторутааҕыта күөх экраҥҥа көстүбүт Уот Дьулустаан сериал сүрүн оруолун толорбут Алгыс Макаров Сиэн Мөрөс туруоруутун, итиэннэ театр эдэр артыыһын Анисия Колесованы илэ харахтарынан көрөн астыннылар. Билэллэр. Ото ол иннинэ эмиэ сериалга уһулла сылдьыбыт буоламмын иһин иһин ото маннык көрөн билэллэр. Эн оннун ньаабытыҥ бытта дии, эн Учулстааҥҥа баар этин дии диэннэр ыйыталлар. Бу сурук хайдах айыллыбытай диэн остуоруйаҕа Таффи диэн кыракый оҕо оруолун оонньуубун, главный. Онтон һөҕүҥ испиктээкилгэ ыс букваны оонньуубун. Билиҥҥи кэмҥэ сытыытык турар сахалыы тыл-өс тиэмэтигэр туруоруллубут һөҕүҥ испиктээкили кэлбит дьону барыларын толкуйдатта. Ньурба театра диэн биһиэхэ куруутун уруккаттан быһа кэтэһиилээх коллектив буолааччы этэ биһиги эрдэхпититтэн. Билигин буолаана дьэ көрбөтөҕүм ыраатта, о дьэ Ньурбалары көрбүт киһи диэн бүгүн олоххо ыксалынан сүүрэн аайы кэллээн ити идеята олох суолтата наһаа үчүгэй дии санаатым. Уонна олох, конечно, тыһым хабыллар дьоро тыспын таһынным. Субу курдук Ньурба эдэр артыыстара Амма дьонугар-сэргэтигэр умнуллубат театр киэһэлэрин бэлэхтээн бар дьон биһирэбилин ылыан ыллылар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Хонуммут инник көрсүөххэ диэри.